Nan tur, bonochi, bonochi. Feliz anochi na tur esnan ku ta sigui nos tur tur dia riba e página Entrevista ku Welkom un i tur seka nos un bes mas riba página. I un bon tardi Esnan aya na Kòrsou, bon bini tur ku ta na Kòrsou, kontentu ku bosan ta sigui nos. Promé ku mi kuminsá awe nan mi manda un pabien awe den aire pa mi mama ku ta selebrando su kumpleaño. Aki rato mi ta bai yama Mila òf app Mila pa mi manda un number ei pasobra Mi mama ta di fiesta awe, salú ku bolo tur kos bon p'e. Spera ku e keda mesun alegre, mesun kontentu, mesun felis ku e ta bibando riba e dushi isla di Kòrsou. Hopi kos, hopi kos un grandi dianan aki. Ayera un programa tremendo ku Anthony Godett. Ya nos a kuminsá plania kaba ku nos ta bai bini ku un siguiente programa ku señor Godett pasobra nos ke para keda un tiki riba e historia kon kosnan a kana pa asina pa nos i pa bo tambe e kos bira mas kla i raspá den e kaso aki. Awe nos tin un programa di tur djaweps, bo sa ku djaweps ta di Partido Komun i awe huntu ku nos e lider di Partido Komun mas ku kla di e dia ku bo tin ku kombersá ku Luigi pasobra Nos tin ku mantende riba lokual nan ka hunga ayera, kon ku mun ta mira esakinan. Luigi tabata un dje promene ku m'a mira a pone riba su Facebook ku Kòrsou a vense, Komun a vense pasobra ku Che ta kontinuá. Esaki ta ku mi mes palabranan. El a skibi di otro forma. Laga mi yam'é bo nochi. Luigi, kon ta ku bo? Wèlkòm. Feliz tardi, kon ta ku bo, Javier? Kon kos ta? Bon? Hopi bon, permiti mi broma un tiki. Bon Ah. bini kaminda kos a kuminsá, Luigi. Ah, danki, danki. Bon Kos a bini kuminsá, kaminda kos. kos a kuminsá akinan, bo sabi. E kos a kuminsá akinan. E kos a No, kuminsá ta aki, akinan. ta aki because, ey, ta aki struktura estatal Che, Kòrsou parti Hulanda si òf no, inter e panorama polítiko a kambia. Aki nan nan. Korekto, korekto, korekto. Luigi, a manera mi a bisa ora di introdukshon, abo tabata un dje promé nan ta skibi un un post ayera di Victoria, ora ku ba nos por a komprendé ku Kòrsou a aseptá òf ta bai aseptá e e OHO. Sí. Anto mi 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 laptop a kuminsá bira poko slow shonnan, muchu muchu bèter bèter ta kansa mi laptop, pero mi ta buskando lié aki e post ku bo a traha riba esei. Anto mi ta kòrda einan mi di epa e guy aki e ta kontento awe homber, e ta kontento awe. Segun mi ku Sí, komo mi ta polítiko bo tabata hopi kontento ayera. Sí, po kontentu pero mi ta bisa mesora tambe ku sintimentunan mixto, pasobra ora bo kere ku ta algu serio. En prinsipio tabata tin un zet polítiko populista tambe den hinter e anunsio ei. Anto esei sigur mi tin ku aklará, anto mi ta bai splika e públiko tambe ta kiko esei ta enserá. Ora mi a mira e intenshon polítiko di señor Rhuggenaath, promé minister, pa miembro di Staten, lo mi a spera tambe huntu ku e dokumento ei komo bijlage e dokumento mes kaminda su firma ta pará banda di e firma di señor Knops. Ku eigenlijk ta e landenpakket 3B di Kòrsou. Antombra mi por mustra bo gewoon digital riba mi telefòn ta kua dokumento mi ke men. Tas bo no ta wak e bon. Si bo wak un rato asina ya. Ateke, ateke. Aki esaki ta e dokumento ku mi kier a wak firmá. Bo ta mira aki, ta un dokumento di simplemente dos página ta. Ta mi trese mas serka pa e públiko wak esaki, ya. E dokumento aki, aki nan? Eksaktamente, ya. Lo mi a spera komo bijlage sikiera Firma di señor Rhuggenaath butá ku un fecha òf onder voorbehoud den bijlage pa aprobashon dor di Staten na moda di papia òf práktikamente tur dos firmá mes. Pero esei no tabata e kaso, anto ta p'esei mes pa loke trata polítikonan di Kòrsou semper bo tin ku contact back ku bo kontaktonan na Den Haag, Ministerio van Binnenlandse Zaken, pasobra lastimamente e realidat ta ku ta riba informashon ei bo tin ku fall back pa bo sa si konkretamente loke ta tumando lugá na Kòrsou aki ta asina e ta manera nan ta pint'é bend'é na bo si òf no. Anto ta p'esei mes señor Knops a bisa mesora ora el a komprondé ku e intenshon polítiko ei di señor minister president na Staten a wòrdu mandá el a hari e di asina leu ku ami sa di un akuerdo firmá ya anto ta lógiko pasobra e dokumento ku mi a kaba di mustra bay ta firmá ta ora esaki ta firmá juist anto ora nos por papia ku gobièrnu di Kòrsou a bai di akuerdo ku e che awor banda di esei E intencion por ta bon, ya, bo por tin un intencion cu por fin ba bay di acuerdo cu loke e che ta para p'e, pero a bin bend'é como si fuera tabata tin henter un proceso di negociacion cu touwtrekkerij cu a tuma lugar di parti di di e gobierno aki, di e parti aki di laman, pa por a bay di acuerdo cu loke cu tin riba papel. Anto, mi ta haña lastima cu Polítika tradishonal populista ta bolbe kere ku nan por rely riba e echo ku kisas e pueblo no ta lesa tur dokumento pa nan bin stroi e ora ei den su wowo komo si fuera ku nan a hasi sierto trabou òf negosiashon. Anto ku awor si nan por ta kontentu den e forma ku e dokumento ta pa nan bai di akuerdo ku e che. Diciendo cu tur loke cu nan ta pronk met de veren, manera nan ta bisa na Hulandes, ta cosnan cu ora mi bay lesa e e intencion politico ey di men pres pa Staten, tur e cosnan ey ta buta den e che caba, ya. Nan ke bin bende bo como si fuera cu ta pa medio di nan negociacion e che no ta bai atendé ku e poder legislativo i ehekutivo di gobièrnu. Pero che a bisa semper, anto esei señor Knops tambe a bisa semper, e trabou di e che no ta pa bai sinta riba e stul di Staten. Staten ta keda ku su derecho di presupuesto ku ta lei mas haltu, Staten ta keda tambe ku e outoridat pa traha lei konhuntamente ku gobièrnu, ya, ku e poder ehekutivo, pa pasa lei. Pues, pa bo bin bende pueblo segu ta despues di tres luna di negosiashon, ma logra asina leu ku e che no ta bin sinta riba stul di Staten, ta fabula di otro mundo, anto ta simplemente engañonan pa manipula e pueblo atrobe, anto pa stroi santu den su wowo, anto pa kere bin pretende ku Awor si nos hasi un trabou ku e pueblo por aseptá, anto ta p'esei nos tambe ta bai di akuerdo ku dje. Awor, dikon henter e trabou aki òf henter e show aki? E show aki ta pasobra e realidat ta ku sèn a kaba, manera mi a pidi ta pronostiká a kaba. E luna aki òf e luna ku a kaba ei ta diesnuebe mion so tabata tin den kara di gobièrnu, anto pa fin di e luna aki si bon tin sèn, bon tin sèn. Ta esei ta realidat. Bon tin sèn ora ei fin di òktober pa 19 mion? paga. 19 mion so. No tin sèn fin di òktober e ora ei pa paga. E gastunan operashonal di gobièrnu ke men p'esei bo mester buta un show kaminda na mo di papi alsnog bo ta dobla rabo hinka den anto riba bo bisa ok mi ta bai di akuerdo ku loke ku tin riba papel pero m'a lucha si anto pa bin bende e pueblo ku masi un trabou ei di defende nos demokrasia òf nos poder legislativo òf ehekutivo òf nos trios polítiko òf whatsoever disiendo tur e kosnan ei ta fábula kompletamente di otro mundo entonces pues pasa bo punto pa punto tambe e intenshon polítiko di señor minister president pa Staten kaminda mi ta bai desbaratá tur pa bo. Mañana yo ke por cierto Staten lo reuni riba riba esaki. Mi ta makina ku minister president lo bai tei, anto mi ta masha interesá pa wak kon e puntonan aki ta wòrdu pasá. Un kos mi ta sigur ku den reunion antayera ku Knops tabata tin aki den Tweede Kamer den e komishon di asuntunan di Reino, el a bisa bon kla ku no ta intenshon pa kita outonomia, lokual ku ama skuch'é tende te asina leu ku mi por a komprondé. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Knops ta bisa ku no ta intenshon pa kita outonomia. Dus ya, mi no sa te kon leu esaki e bisa politikonan di Kòrsou ta keré. Yo ta sali for di su boka. Anto ora bo bisa di e kambio, mi ta kòrda un post ku mi a traha, mi a kohe awor di aki akinanan. Ora ku henter di kos ke subi mesa, segun puntonan na Holland School, a bin kambia dos punt tres kòma des den 2018 página. Juist. Plástico di primo, si pensa ta canta. Juist. Ah, bueno, Ben Rodrigo La Cruz, comprende pa mi. Mane, mane bo mesa buta for di entre tanto dos, tres luna pasá, sei mes e wega. E men simplemente den boca di pueblo a cambia nombre de bestia, pero bestia queda me un bestia. Bo ta comprende? E men di, anto esei ta na cambia, bo son todo Hulanda cambia. E men es por ver awor ku Hulanda tambe ta bai cambia e men ojo, ojo manenan. Nan kere simplemente ta gewoon e kachó keda mesun pretu, e mesun rasa, ta simplemente na lugar di Rocky bo a bai e mes nou i no mori papia. Bo comprende? Ta esei ta entero wega. Anto ta por lo demas concretamente no tin net, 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 net nada basicamente cu a cambia pasobra e CMS ta bisa bo cu e entidad ei ta stop di existi a base di consenso despues di seis aña. Ke men di es cu bo hinca tambe un periodo di evaluacion despues di tres aña ta den consenso ta termina. Awor e ta esey ta net di consenso pasobra nos tin leynan di consenso sigur sinku for di dies aña pasa tambe a bisa cu e leynan lo a termina pero tin nan no termina nan tey ainda. Dicon? Pasobra ta esei ta nechi di konsenso. Ami ke, ami por ke pa nan terminá, pero si abo ta bisa no, mi no ke pa nan terminá, lei ta terminá. Pasobra e no ta un lei unilateral, e ta un lei bilateral. Ke mester tur dos hende tin ku bai di akuerdo kuné. Pero, Awor, da, pa bo splika un ratu mas mihó einan, Luigi, bo splika mas mihó einanan. E lei di konsenso a wòrdu firmá pa tur dos partido, den e kaso aki Kòrsou, Hulanda, Juist. Sint Maarten tambe tin lei di konsenso. Sí, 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 sí. Ta nifiká ku si Kòrsou haña ku ta kla ku leinan di konsenso, Kòrsou no por bisa Hulanda tene ki mi ke evaluá pasobra ta tin palabrashon despues di sinku aña lo a evaluá. Sí. No ta kos ku nos por hasi esei ta? No, pero konsenso ta bisa bo ku ta tur dos partido tin ku bai di akuerdo ku terminashon di e lei. P'esei mi ta bisa bo, Kòrsou por ke di bisa no, ami ke pa e lei no terminá, pero si Hulanda bisa no, ami no ta bai di akuerdo pa e lei terminá, e lei no terminá. Pasobra konsenso ta enserá ku tur dos a bai di akuerdo na ora di firmento, tur dos tin ku bai di akuerdo tambe na ora di terminamento. Ta asina ku un si ta bai di akuerdo, otro no. Ta si òf no e ta, sea tur dos o nada, that's it. Awor, pa bin bek, un otro punto tambe ku tabata tin den e karta di opinion polítiko di señor Minister President van Staten, e aspekto tambe di e invershonnan. Ta netamente e che ta bisa bo ke ta bai invertí riba e shete áreanan ku komun a bin ta propagá. Ta p'esei tambe komun ta e promé partido ku tin e che komo punto di lansa banda di e referèndum for di yüni e aña aki, kuater luna pasá. Tambe nos ta bisa bo ku juist komun ta pro e che pasobra invershonnan ku lo tuma lugá riba e área di enseñansa, salubridat públiko, infrastruktura, reforma ekonómiko, finansas, aparato gubernamental, estado di derecho, etcetera. Ta eseinan ta e motibu dikon prinsipalmente nos ta pro e che pa banda di e reforma e invershonnan. Anto awor e gobièrnu ta bisa bo si, pero ta danki na nos negosiashonnan awor nos por bai invertí mas tantu den áreanan aki ku previamente. Di mes, bo no por invertí si bo tin plaka, hende bashente invertí. Ta ke che bo por bai invertí den áreanan ei, loke ta lógiko. Entonces mi ta bisa ta pronken met de andermans veren. Un otro aspecto tabata e aspecto di e accionnan den NV nan di gobierno. Caminda e gobierno of di e carta politicamente nan ta bin mende bo cu ta danki na nos despues di seis aña tur accionnan ey ta bin bek gobierno. E che tambe nan ta bisa bo cu e che tin tijdelijke aard, e tin tijdelijke karakter. Keme logicamente si inverti den accionnan di NV nan di gobierno na e momento cu e che termina tur cos ta keda pasao, no ta den man di Hulanda nan ta keda. Anto e gobierno of e carta ey tambe ta otro santo den wowo di hende pa purba di manipula opinion publico. Mi ta comprende pasobra nos ta den campaña politico, keme si bo tin programa bo tin cu haci cualkier stunt pa bo gana toch simpatia. Anto ta esey ta loke ta tumando lugar awor aki door di partidonan existente. Pues tambe ta otro mentira flagrante, ta kos ku tabata eksistí kaba. Ke mi pensé mi ta bisa bo, manera mi ta referí bèk na bo propio posting di shete di yüli, ta dos punto ku un kòma, anto kisas a kambia nòmber di e kachó, di Pinky pa Snowy òf di Koyak pa Rocky na moda di papia. Esei ta úniko kos ku a tuma lugá. Anto esei ta di Kòrsou su banda, pasobra nos a sa ku Hulanda tambe ta bai di akuerdo pa esta kambia nòmber di bestia. Loke m'a bisa kaba den pasado kosmétikamente so por tin kambio pa loke ta trata e che, pasobra Knops a bisa kaba ku e kondishonnan ta non-negotiable. Kema esei ta enserá ta e koló dje edifisio mi por kambia, Mi por cambia color dje dak, na lugar cu mi bot'é den Scarlo mi ta bot'é na Pietermaai, pero pa loke ta trata contenido tur cos ta keda mesun cos. Anto mi bende pueblo tambe cu nos ta negocia pa hende local. Ta de che Knops bisa caba cu e tres cabesnan di e che ta wordo apunta dor di Den Haag, Hulanda. E che ta bisa bo si, entonces e politiconan local no ta bisa bo of ta bonan ke bi bendebe. Ami si a stress ariba cu n'e momento cu Den Haag ta haña necesario ke tin cu haci uso di conocimento local semper bay e porta ta keda habri pa haci uso di conocimento local den ehecucion di e trabounan di e che. Ke mester no ta nada nobo, pero na moda di papia e tres cabesnan si abo ta bisa no bo no a gusta Jan Paso ya no ta bebe serbes ku bo, pero si bo gusta Henk, paso abo ku Henk ta kore parando te ku sinku ora i meinta, anto bo ta proponé esei na Den Haag. Den Haag ta bisa bo, Okey, bon, mi ta bai di akuerdo pa buta Henk na lugá di Jan, pero al fin al kabo ta Den Haag a disidí ta ken ta bini, anto e Henk ku e Jan a keda mes hulandes europeo. Ke Ah, bo por esei, tene, bo por esei ta tene nomber diferensia. kaba, bo por tene nomber kaba di nan ku ta bai, ku ta bai ku nan ken ka den, den e kaso aki den e, den e E grupo di tres aki pasobra ta tin un nomber yu Kòrsou ta kore ei. Mi sa kòu por atendé kaba. Bon, mi tambe tende diferente nomber, pero mayoria bia di e pais aki ta ora bo mira kos firmá riba papel, ta ora bo bisa konkretamente kiko ta bèrdat si òf nò. Bo komprondé? Bo tin hende ku tin afinidat ku e islanan aki den, laga nos bisa, desishon òf kolegio di e che, mi ta duda. Ya, pasobra Den Haag tambe ta traha mayoria bia mas tantu ku ta posibel ku hendenan ku tin konosementu lokal di e e isla, di e pais òf di e área den Karibe aki pa loke ta trata Reino Hulandes. Pues esei no ta algu ku ta bai sorprendé mi. Ta simplemente manera mi a bisa bo kaba ta sea nos ta buta Hank, Jan, Klaas, Henk, Wim òf otro otro ken ku ta. Bo ta komprendé? Ta ta esei ta esei ta e e punto ku mi ta purba di sugerí. Anto di mes e che ta bisa bo Den e dokumentonan di mas di 238 página ei ta bisa bo ku si mester hasi uso di konosementu lokal den ehekushon di e che semper bai e che ta brinda e posibilidat. I men no ta nada out of the world, new to the world product eigenlijk. Ta loke ku e politikonan lokal a bin tira ayera den bista di e pueblo. Ok. Mi ta un pregunta ku nan ta bisa Luigi, bon ta kere ku for di dia ku a firma na dies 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 lo ta mihó pa a laga entre otro salubridat ku enseñansa den man di Hulanda. Sigur. Nos lo no tin dolónan aki. Sigur. Awor aki tambe bo ta mira e gritonan ei ku hende ta bisa bo ta mihó no sa hinka enseñansa ku salubridat eigenlijk regla nan riba Rijkswetniveau. Pasobra awor aki mes nos ta mira e debakel tantu den enseñansa ku ta práktikamente nos ta deal ku enseñansa fayit, antombra tambe salubridat ku nos ta mira kaba ku pashèntnan mester a kuminsá kubri gastunan ku normalmente nan no ta kubri pa medisinanan, ounke mi ta kere ku botikarionan i importadónan purba di sali afó pa loke ta hasi huntu ku SVB. Pero eseinan ta kuminsá, esei ta síntomanan ku ta kuminsá duna bo indikashon ku e sistema ta kuminsá wankel. Anto nos tin ku evitá pa e sistema bini abou. Anto mi ño ku a staba ta ta for di dies dies dies, meskos ku inka hustisia i finansas Reglanan na nivel di Rijkswet, nos mester a regla tambe enseñansa i salubridat na nivel di Rijkswet. Ami personalmente ta bisa bo, den e kuadro di dies aña despues di dies dies dies, nos, si nos kier a drecha e pais aki, nos mester a laga Hulanda tuma over henter e debe di 5.4 miyon, milyard, ku no bisa nan tuma dos tercio shont, nos ta keda ku un tercio pa pa sania. Pasobra al fin al cabo nos a logra sania e un tercio ei, el a crece bira mas tanto. Ya, pa miedu ku Hulanda no ta, entre otro, haña mas tarea di gobièrnu bou di Rijkswet, Consensus Rijkswet reglá. Pero al fin al cabo bo wak e resultado, ta mihó nos hasi esei tòg, pasobra awor ki hopi hende ta boga pa tòg a laga enseñansa i salubridat públiko pa regla nan, meskos ku hustisia, finansas riba nivel di Consensus Rijkswet. Anto, al fin al cabo e debe ku nos ta tin, nos tene atrobe. Despues di dies aña nos a schiet masha vooruit, manera ta bisa Ah, sí. loke trata. Kon abo lo, kon abo lo, lo bisa, paso ba, ba, ba bai un tiki adelantá einan, pero Sí, kon lo sí, bo mira e, sí, sí. e dies aña outonomia aki, Luigi? Kon, kon bo ta bisa, kiko nos por hasi otro, bo ta bisa? Kiko nos ta hasi otro? Ami ta bisa kiko nos mester siña afó. Loke nos a siña afó, entonces, ta loke mi a bin ta bisa durante tur entrevista ku mi a bin ta duna último kuater lunanan aki, ta ku nos a prueba nos mes ròn. En todo kaso, hendenan ku nos a skohe p'e. Komprondé bon ke mi ta bisa. Mi no ta bisa ku Kòrsou no tin kapasidat pa manehá i liderá e pais aki, pero hendenan ku nos a skohe pa hasié, sea nan ta di tin interes aheno, interes propio, interes gremial, interes di grupo ku no ta interes di e pueblo en general. Ku nan por tin kapasidat si òf no, ku nan ta dòkter, dòktorados, profèsor, whatever, kuantu título ku nan tin, esei no ta garantia ku al fin al kabo nan ta hende íntegro ku interes pa e komunidat en general. Bo ta komprondé? Anto ku nan ta di buena fe. Pues mi ta bisa, nos a prueba nos meso ròn durante dies aña, e momento ku nos a boga ku awor por fin nos ta bai para riba nos propio pianan, lòs for di tur e otro islanan, asina nos ta doño den propio kas, anto nos tin derecho, outoridat i libertat pa nos atendé nos propio asuntunan. Pero nos no a sa di manehá nan na e manera mas korekto posibel Pa awor aki despues di dies aña Kòrsou ta un pais mas próspero ku dies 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 2010. Awor aki práktikamente Kòrsou ta mas atras despues di dies aña, dies di òktober 2020 ku dies di òktober 2010. Ta tin un momento ku bo ta bisa por ta bou di un dje òf otro dje gobernashonnan aki ku si nos tabata den den un bon direkshon por ta? No, pa ultimo dies añanan mi no ta kere. Mi no por bisa esei. Corda, comun semper ta bisa cu e problema cu nos tin awor aki ta consecuencia structural di manehonan deficiente structural pa loke ta trata finanzas of economia. Si laga nos bisa den 60, 66 añanan aki por tabatin uitzondering di dos, tres aña, hier en daar cada tanto dies aña of di cinco aña, ya, so be it, esei por ta, pero on the long term, si bo tene tumeho riba un término largo di 60 pa 70 aña, nos tin ku bisa ku e maneho tabata defisiente pa loke ta trata ekonomia i finansas di e pais aki, anto p'esei sosialmente nos ta den debakel ku nos ta sigur pa loke ta trata e pobresa agudo, espantoso i te ainda tambe gran parti skondí, ounke no mas ainda, ku tin bou di e poblashon. Esei ta resultado di e mal maneho i falta di disiplina presupuestario ei ku hiba nos pais den loke ta awor aki. Ken tin ku ken tin ku karga ku e kulpa mayor di e e lokual ku nos ta den aki ultimo dies añanan? Bon, esei ta un pregunta ku ta retardá e komunidat den su totalidat. Pasobra banda di echo ku bo tin ku buta e lidernan na promé lugá, esunnan ku e pueblo depositá su konfiansa den dje pa manehá i liderá e pais p'e, e pueblo tambe mester buta spil su dilanti anto kuminsá realisá ku e eskohonan ku el a bin ta tuma no tabata e mihó eskohonan, anto esei ta enserá ku e mester bai kuminsá realisá ku e tin ku tuma otro eskoho awor aki si e ke un mihó porvenir pa e pais. E spil ei ta kai, despues e kuchú ta kòrta tur dos banda, e spil ei ta kai tantu den nivel di pueblo komo nivel di mandatario. Ok, ok, mi a comprende bo. Mi a ma bay cu aki na nan e documentacion aki. Mi sa cu lo bo ke pasa cu articulo riba dje. Exactamente, si. Unda bo ta bisa aki na nan como como e prome, na mi a bia aki banda mi mes tambe yele, como e prome pagina caminda cu nos por lesa claramente riba e di tres alinea caminda cu ta bisa. Geen overname van wetgevende en bestuurlijke bevoegdheden. Klopt. Ta algu nobo esaki ta? No, e no ta algu nobo. E che ta bisa bo kaba, anto esei señor Knops tambe a bisa multiple bes tambe den Tweede Kamer ku e che no ta kita e derecho e outoridat legislativo di un pais demokratiko pa medio di su poder legislativo ku ta Staten, ke che no ta kita e outoridat ei for di Staten. Al fin al kabo tur desishon tin ku wòrdu aprobá den Staten. E kos ku tin pará ei na punto un ei no ta nada nobo. Nada nobo. No. Ta nifiká ku ora ei no tin un un kos ku bo bisa ku nan ta un logro ta tin. No, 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 no. Ta esei mi ta purba di splika bo, ku e kos aki ta gewoon un wega e ta, e ta wega hopi. Nan a kambia un punt ku un kòma ei den. Sí, un punt ku un kòma nan a kambia, pero e tristu ta, ta esei mi ke buta énfasis riba dje, ta un wega hopi baho kaminda e mandatarionan atrobe ta purba di balotá e inteligensia di e pueblo. Bo ta komprondé? Anto esaki ta loke ta trese repudio bou di e pueblo votador. Bo no por bin ta balotá inteligensia i konosementu di bo pueblo ku tipo di práktikanan asina aki. Pasobra e e kos aki e ta un ofensa na ami tambe por ehèmpel, pasobra mi tambe ta e pueblo. Ya, e ta no ta solamente ofensa na ami, e ta ofensa pa pa tur hende ku dos plaka ta sinti, e ta ofensa pa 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 tur grupo, pa tur gremio fe ariba te abou, e ta ofensa pa e pueblo en general. Bo no por hunga tipo di weganan asina aki ku e pueblo. Bo ta komprendé anto sigur no hay hende ku tin dos plaka di sinti pa komprendé ta kiko ta hungando kiko ta tumando lugá. Si, si mi pasa e riba e di dos página ta Si. Mi wak mi tin aki nanan. No, esaki ta di dos página pa ami ora ei. Anto bo ta mira, si, anto un pre un un remarke mi tin, bo ta mira ku e aspekto ei di sinta riba e stul di e poder legislativo ta algu ku nan ta keda ripití bou di punto un te ku punto shete na moda di papia. Sí, pasobra Pa bo lesa number dos, sí, number dos ta juist, bisa bo, de juist, besluitvorming over de Rijkswet, inclusief de rol juist, van Staten en de Raad van State juist, van het juist, Koninkrijk is duidelijk vastgelegd in het statuut. De Staten juist. kunnen besluit de uiteindelijke Rijkswet niet goed voorkeuren. Juist, ke men di atrobe bo ta mira ta simplemente a ripití e mesun kos den otro palabranan, pasobra e che no ta kibra statuto tampoko. Bo ta komprendé? Ke men si no ta kibra statuto, ke men no ta kibra poder tampoko di bo poder legislativo den bo pais, en ta kibra bo bo trias politica. Ke men di, p'esei mi ta bisa bo ta simplemente salesman tactics ku nan a kita. Bo ta keda ripití e mesun kos den otro palabra pa bo bende outo. Bo ta komprendé? Ben, punto un ku dos bo por skapa mesora. Pasobra ta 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 more of the same inderdaad, ta mesun kos. Sí. Sí, E anto bo ta bai. samenstelling, juist, anto mi ta bai punto tres ku bo, e samenstelling van de entiteit, manera bo a bisa bo kaba, e posibilidat ku Kòrsou por buta hende lokal òf ku Den Haag por hasi uso di konosementu lokal no ta nada nobo. Esei ta butá den e chek awe. Kamendi no ta nada ku bo bisa, hey, m'a bin negoshá anto dor di so doi frenta e negosiashon intenso pèrdementi soño m'a logra e punto aki na moda di papia. E kosnan ei ta kompletamente kòlder. Ok, anto di nos ta pasa riba punto Punto tres. kuater, sí, ku ta un Kuater. ripitishon atrobe di e outoridat di derecho di Staten, ku ta e poder legislativo, ku ta e outoridat pa loke ta trata e lei di presupuesto, ku ta e lei mas altu den pais. E medio atrobe ta simplemente un ripitishon di punto un ku dos, praktikamente atrobe den otro un bachi. Ku otro palabra nan ta bisa bo ku nos a logra di salvaguardiá e derecho outoridat di bo poder legislativo ku ta bo Staten. Bendito ku Dios pa comprende ku mi a trobe de bachi di presupuesto den e kaso aki. Dor e punto e punto sinku ta lokual ku bo a menshoná di e posibilidat Juist, pa e terminá e evaluatie en beëindiging Rijkswet, e che ta bisa bo konkretamente ku e che ta terminá despues di seis aña, e por tin un uitloop di shete aña, p'esei nan a bisa gewoon pa nan ta tiki precavido entre seis pa shete aña, pero e che ta terminá E beëindiging ta stipulá den e e pakete di 238 página ei. Pues esaki no ta nada nobo, bo a komprendé? Oye, nos ta Anto, pasa anto, pa. anto manera mi a bisa bo tambe terminashon ta tuma lugá a base di konsenso, pasobra esaki ta un lei di konsenso. Te tene esei semper na kuenta. Anto eri ta bia punto seis, e deelname e rechtspersonen, ta loke mi a bisa bo kaba invershon di akshonnan di empresanan di gobièrnu, ku ta nada nobo tampoko, pasobra che ta bisa bo dor ku mi ta pa tempu, un tempu, mi ta temporal. Tur invershon ku tuma lugá, laga nos bisa, den e akshonnan di NV en di gobièrnu, ku aprobashon lógikamente di e doño ku ta gobièrnu di Kòrsou, e invershonnan ei despues di e seis aña ora che terminá ta keda den man di pais Kòrsou. Esei ta botá den chèk. I loke tin na punto seis aki no ta nada nobo, laga nos bisa ku no tabata tin previamente. Ok, ok. Awor, um, no, laga nos sigui, laga nos sigui pa otro punto, nan kaba mi ta sigui pregunta riba dje. Sí, punto shete. Hervormen en ontwikkeling. Ta aki mi ke mende ku bo, ku nan ta bisa bo ku por fin, um, dor ku supuestamente nan a sinta negoshá arduamente ku Hulanda, ku por fin nan a sèn pa invertí den e pais, entre otro riba shete áreanan ei, ku kisas si nan no a negoshá ku Den Haag riba e che nan lo no haña e sèna ei pa invertí. Loke ta un mentira flagrante, pasobra di e che mes ta bisa bo ku el a bin pa reformá e shete áreanan ei, enton banda di e forma ei e ta invertí den dje. E che no ta nada nobo ku e groeiakkoord, e groeistrategie anto ku e overbruggings en hervormingsprogramma ku por parte ta nos profesionalnan lokal mes a yuda traha. E úniko problema ta dor ku for di komienso di 2009 ora Kòrsou a bai di akuerdo ku e groeiakkoord, ku e groeistrategie, ku Mark brua si Rutte, ku Rutte bini na Kòrsou, nos no a ehekutá nan. Ya, pues na Kòrsou nos ta keda drag, drag on, drag on, drag on, drag on, drag on, drag on, drag on. Ta juist door ku nos no tabata tin e daadkracht ei, anto Ricky Hulanda disidí awor aki despues di kasi dos aña, mi tin ka tur e akuerdonan ei den un bachi nobo, mi ta yam'é gewoon che Consensus Rijkswet Hervormingsentiteit of Caribische Hervormingsentiteit, anto ei awor aki ami ta bai buta druk riba bo pa abo ehekutá nan. T'esei, t'esei ta gewoon che. P'esei mi ta bisa bo, tur e problemanan di e pais aki, nos a traha sesenta, 66 aña raport over di tur e problemanan ku e pais aki tin, anto den raportnan einan ta bin skibí tur e solushonnan ku mester tuma òf tur e pasonan ku mester tuma pa solushoná problemanan. Pero echo ta ku simplemente nos no tin e interes òf e guts òf e kurashi pa tuma e desishonnan ei pa kambia e situashon pa resolvé e problemanan. Pero i loke Hulanda hasi ta gewoon awor ke di oke, bon, una bes ku bosan ta den un situashon hopi penoso, ya, finansieramente, mi ta bolbe ripití, ekonomikamente i sosialmente, nos awor aki loke nos ta bai hasi ta, nos ta bai yuda bosan si, pero nos ta bai buta preshon pa bosan ehekutá e mesun kosnan ku bosan mes a bai di akuerdo kuné pero ku no a ehekutá durante e último añanan. That's it. Bo comprende? Pasobra sin e groeiakkoord como e groeistrategie como sorry, condicion, eigenlijk voor di 2009 Hulanda no tabata dispuesto na inverti. Ta juist paso groeiakkoord e groeistrategie a subi riba mesa anto tanto señor minister president di Kòrsou i di Hulanda a firm'é anto ora Hulanda a bisa ok bon si bo ehekutá nan anto ta esaki ta sèn ku mi tin invertí den e pais. Esei esei ta loke ta tin bèk bou di punto shete. Nada otro. Awor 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 nami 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 nan bisa mi kinan nos tin ku bai nivel un tiki pa tur hende por komprendé. Sí, ok. Pues um laga mi puntra bo asina aki loke ku a wòrdu bisa inisialmente um di parti di primer minister ku ta Hulanda no a kumpli, anto p'esei awe ta nos ta den e situashon kaminda nos ta awor aki. Awor ta esei ta mi pregunta Ribek, ku kiko Hulanda no a kumpli? Silencio. No, pero ta esei ta mi pregunta bek awor, ta ku kiko Hulanda no a kumpli, segun Awor, Luigi, mi ke, mi ke, mi ke bai vertaal e C, O, H, O, laña te hasta un H, O, E un tempu. Sí. Rijkswet, mi ke vertaal e kos aki pa pueblo. Sí. Kiko e kos aki ta pa loke trata benefisio di komunidat? Manera mi a bin ta bisa kaba den diferente entrevistanan, e benefisio palpabel ku pueblo por mira es ku nos bai di akuerdo ku e cheki anto ku e che wòrdu ehekutá ta un kambio den bo nivel di bida ku paulatinamente bo ta bai mira ta konkretisá rondó di bo. Anto esei ta bini bèk ora ei den e igualdat por ehèmpel ku un pilar sumamente importante ku ta enseñansa. Ya, pa loke ta trata. Kalidat di skolnan, kalidat di material, nivel di enseñansa, nivel di edukashon. Ya, pues awor aki nos tin un desigualdat na Kòrsou pa loke ta trata enseñansa. Awor aki enseñansa ta basá riba gremio i klase i bario i koló e realidat sosioekonómiko. Ku e che nos ta ban purba di eliminá esei anto trese un igualdat, un oportunidat igual pa tur mucha, tantu e mucha den e barionan pudiente komo e mucha den e barionan lubidá. Ta esei ta e, entre otro, un kambio ku e persona lo bai mira. Tambe e probabilidat ku e mucha ta bai skol stoma bashí òf ku e ta keda sin kome na skol tambe nos ta ban eliminá esei. Esei ta loke che tambe ta para p'e. Ku e mucha ei ta bai haña por ehèmpel e fasilidatnan mínimo den forma di un laptop, un tablet, konekshon ku internet sigur na skol. Anto ne momento ku e no tine kisas na kas pa por sigui traha ta bai wak tambe kon ta ban hasi p'esei te kaso. Esei ta konta tambe por ehèmpel pa bo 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 salubridat. Spesialista ku bo ta wardando riba dje tres seis luna por ehèmpel, dòkter ku bo tin mester di nesesidat, remedinan ku bo tin mester pero ku bo no tin semper paga. Awor aki mes bo mira un kaso pòp òp ku un par di dia, un siman ku e pashènt mester a saka semper kubri remedi. Den un pais manera Kòrsou ku ta forma parti di Reino Hulandes e kos ei ta imposibel. Bo ta komprendé ke men di esei ta e kambionan ku ta bin. Pa loke ta trata tambe bo kalidat di kareteranan i bo servisio di transporte públiko. Nos tin transporte públiko defisiente ku no ta organisá. Nos tin ku ban organisá kosnan ei tambe. Bo kaya tambe, en bes di kore kibra bo outo tur dia, ya, nos ke gewoon kayanan kalidat konforme nos ta loke nos ta paga impuesto p'e. Kaminda pintá, kaya nèchi ku por glijzweef ariba, iluminá. Ya, un pais tambe pa loke nos ta ban hasi un tiki mas limpi ku loke ta awor aki. Pasobra awor aki di mes ku gobièrnu tin sèt pais aki tambe ta sumamente deskuidá. Esei ta enserá tambe, por ehèmpel, e perspektiva pa trabou. Dor ku nos ta ban reformá ekonomia, nos ta ban kita red tape. Ya, nos ta ban hasi mas fásil tambe pa invershonistanan por invertí den e pais aki pa asina por krea kupo di trabou anto pa e hende tambe lubidá por tin mihó e perspektiva pa trabou ku por tin pan riba mesa. Esei ta konta tambe, por ehèmpel, pa desaroyo di barionan, desaroyo urbano, nos infrastruktura, wak nos internet awor aki. Ya Flow a bira slow, UTS ta di e kos aki ta kompletamente un debakel atrobe. Nos tin mester di mihó kalidat di infrastruktura tambe pa loke ta trata ku telekomunikashon, internet, no ta luho mas. Ya, ke men di, e p'esei mi ta bisa, kalidat di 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 bibienda, nos tin ku ban traha na proyektonan di bibienda sosial ku ta tene kuenta ku budget ku sako di tur hende. Ya, ke men di tur e kosnan ei ta loke e che ta bai traha riba dje, pasobra e ta bai mishi tambe ku aspekto di infrastruktura, barionan, kalidat di barionan. Ya, barionan kaminda hende por tin eksistensia mínimo humano, barionan limpi, na òrdu, kaminda hende por ta felis, e tin dak riba su kabes. Ta e tipo di kosnan ei ta loke nos ta ben realisá huntu ku e Che, pasobra esei ta loke Che a bin pa reformá e áreanan ei, anto pa kuminsá trese e bienestar e ora ei pa e pueblo. Pasobra e pueblo su situashon ta asina agudo ku awor aki e tin ku kuminsá mira kaba sierto kambionan den su área, den su ambiente personal, pa bo por dun'é sierto speransa, sierto perspektiva ku Kòrsou ta bai kambia pa mihó. Anto ta esei ta loke ku nos ke logra ku esei. Awor, lo ta hopi importante, pasobra ora bo menshoná tur e kosnan aki asina, un hende ta pensa ku dia diesnuebe di mart tin elekshon, Partido Komun a sali partido vensedor, anto a forma un gobièrnu den un luna, dos luna. Siguiente dia tur kos ta kambia pasobra Hulanda a yega. Kon e proseso aki ta bai kana? Kiko bo ta bisa, ok, ta aki nos ta kuminsá, aki no, osea kon e kos ei ta bai? Wak, p'esei nos ta bisa, no mester warda te ora Komun gana elekshon drenta gobièrnu pa e reforma aki kuminsá. P'esei m'a bin ta boga for di dies di yüli. Shornan firma e che buta orguyo politico y terkedad un banda nto firma e che pasobra si dies di juli e mandatarionan a firma e che awor aki tres luna despues e pueblo lobo a cuminsa mira caba cierto cambionan den su ambiente personal. Bo ta comprende? Anto esey lo a encera tambe cu ora diesnuebe di maart a yega nuebe luna despues Nos lo tabata nuebe luna cambia den e cambio den e transformacion, den e reformacion di e pais. Caminda e pueblo caba. Ta kuminsá mira e kambionan. Anto no mester warda e ora ei te ora ku mundu drenta gobièrnu ta riba nos e ora bai ei bai firma e che anto riba e proseso di reforma kuminsá. Lógikamente, oké bon, laga nos sali for e punto di bista ku nan ta bai firm'é tòg pasobra no tin sèt. Men di hende bashí pasi mi por primintí bo un kos ku mi tin, mi por kumpli kuné. Bon, e men di laga nos sali for e punto di bista ku e kos ei ta bai wòrdu firmá kaba. Promé ku diesnuebe di mart. Pero n'e momento ku nos gana elekshon drenta gobièrnu, e che ta andando kaba. Nos ta sigurá i garantisá ku e che ta keda wòrdu ehekutá komo debe ser, komo Dios manda, ku no hende ta bin tira pará di e che ei bai hasi polítika ku den manera nan hasi awor aki kuné. Anto eri banda di esei mi proseso pa yama un referèndum den un periodo di tres pa seis aña, loke por tuma mi mínimo kuater, tres pa seis luna, loke lo tuma mi mínimo kuater luna pa mi hasié, mi ta yam'é organisá e referèndum. Pa medio di e referèndum ei ta e pueblo tin ku duna mi ora ei su deseo, bisa mi nos ke integrá ku Hulanda. Anto si e mayoria su deseo ta pa integrá ku Hulanda, anto e ora ei ta komun ta bai sinta ku Den Haag ante un komishon di Nashonnan Uní, tambe nos ta ban e ora ei hinka e kontenido di ta un munisipio hulandes, konforme Konstitushon Hulandes, artíkulo 132, pues ta un munisipio hulandes. Kayendo bou di e konstitushon ei ku tur su lusten en lasten i tambe e status di UPG ku lo wòrdu akordá pro forma pa e 27 miembronan di Union Europeo. Entonces e jurisprudensia ei tambe ta algu ku por wòrdu atendé riba papel, pasobra tin dos kos ku e pueblo mester komprondé, bo transformashon den bo bida diario ta keda kana trankilmente, di bo perspektiva pa trabou, mihó skol, Mihó enseñansa, mihó vivienda, kalidat di bida, esei ta keda kana sigurá kaba ku e chep p'e próksimo seis, shete añanan. Banda di esei, paralelamente nos komo komun ta hinka riba papel pa loke ta trata struktura di pais, nos ta regla ei riba papel, Kòrsou ta kai bou di konstitushon hulandes komo un munisipio i e ta wòrdu aseptá komo un teritorio integral di Oropa dor di e estadonan miembro di Oropa. E proseso ei riba papel ta un proseso ku nos ta kere ku nos por atendé den ménos ku un aña. Boneiru a ña den ménos ku un aña, ke nos tambe mester por a ña den ménos ku un aña, pasobra nos tin mihó negosiashonnan, ku tur rèspèt, nos tin hendenan muchu mas kapasitá. Anto nos a bin ta prepará kaba pa loke ta trata e kontenido aki, loke e otro islanan ku a pasa nos previamente bes no tabata tin i no hasi tampoko. Tin un kos hopi interesante ku mi ta tende kada bes di nobo, Luigi. Na mi wak, na mi wak, mi a mira un komentario aki nanan di Shamilet Ordóñez Tovar. Ate aki. Awor ku nan firma che kaba, ta ki bosan ta bai kore kampaña kuné awor? Sí. Loke nos a bisa ta nos tin dos punto di lansa, e che i e referèndum. E che wòrdu firmá, esei ta kombiní nos mes. Pasobra esei a kuminsá transformá kaba e proseso di reforma dje pais. Awor ta ban e referèndum. Pasobra e referèndum tin otro punto di lansa. Anto mi kampaña ta ku mi ta kore pa referèndum pa nos hinka e pais ora ei den e kuadro di konstitushon hulandes i bou di tratadonan di Union Europeo. Dikon? Pa ora e proseso di transformashon di e che ei kaba aki seis shete aña, nos no bolbe kai atrobe den un situashon kaminda bo ta bai haña Politiconan pa medio di bandidahe, corupcion, prensa y ta bolbe hinca e pais atrobe den e situacion cu nos ta aki, pa aki dies aña nos ta den e situacion aki atrobe. Ta esey ta loke comun ta bay p'e. Comun ta bay p'e pa banda di e che, pa bo garantisa tambe cu e trabou di e che, ora e che caba no ta bay perdi. Anto pa evitá ku nos ta bolbe kai den e buraku aki, ta p'esei nos ta bai hinka e pais riba e kuadro di Union Europeo pa medio di Hulanda. Ok. O sa ki mi ke mi ke skucha di bo paso ma ma pone awe bo tabata papia over di enseñansa den pantaya Luigi to entre otro un documento ku ta parti di di e lokual ku tin pa mesa awor aki. Pero Bo a papia tambe na un skola resientemente. Kon kon ki ta bo vishon pa ku enseñansa? Pasobra tur partido ta papiando di enseñansa. Sí. Kiko bo vishon pa ku enseñansa? Bon, e vishon di komun. Pa loke ta trata enseñansa, nos a buta nos programa di gobernashon pa loke ta trata enseñansa kasi sinku dia pasá kaba riba rednan sosial ku ta rende por wak. Esei tabata mi presentashon, laga nos bisa, na e skol ku bo menshoná e siman pasá djabièrnè. Den liña i den e spiritu di e che, tambe nos ta bai pa un igualdat di enseñansa, pues esei ta nifiká oportunidat igual pa tur mucha na Kòrsou, no ta importá di ki bario bo ta, ni ki koló bo tin òf bo realidat sosial ekonómiko, ku nos ta bin pa lucha pa e igualdat ei den enseñansa na Kòrsou, anto igual tambe ku nos ko-siudadanonan den Reino otro un banda di laman na Europa. Anto esei ta enserá ku nos tin ku ban inventarisá henter e sistema di enseñansa aktual anto wak si ainda e ta produsí loke Kòrsou tin mester. Pasobra nos ta usando awor aki un sistema di enseñansa kaduká ku Hulanda mes no ta usando mas. Nos si ta usando te ainda, anto nos por mira por gran parte tambe e motibu òf eigenlijk e konsekuensia ei dor di e resultadonan funesto ku nos tin pa ku nos muchanan. Nos ta bezig ta laga nos muchanan bai pèrdí pa un sistema di enseñansa kaduká. Nos ta bai e ora ei bata di garantisá igualdat di enseñansa pa e mihó fasilidatnan di skol. Loke mi a bisa kaba, skolnan mester ta igual den tur bario. Ke mester ta enserá skolnan ta skolnan drechá, nobo, restourá, ku erko, ku digital board, ku internet, ku tablet, ku computer, ku software pakèt na nivel, ku e e materianan na nivel pa nos saka e mihó for di nos muchanan, pa nos hasi mihó uso di e kapasidatnan. Anto skolnan kaminda muchanan no ta bai pasa hamber, kaminda muchanan tambe despues ora skol kaba por tin sierto guia tambe pa loke ta trata nan tareanan i tambe pa loke ta trata aktividatnan deportivo. Esei ta enserá tambe por ehèmpel nos ta ban Lanta tambe skolnan di fishi bek na Kòrsou, kaminda nos ta ban invertí e ora ei atrobe den nos tèkneutan ku semper nos tabata tin, nos elektrisiannan, nos pipefitternan, nos hendenan di ku tin ku hasi e trabounan ku e pais aki tin mester. Anto ku awor aki kisas nos no tin hendenan ei mas ku a garantisá. Tin ku ban hisa tambe e kalidat di enseñansa. Manera mi a bisa ku mi a sinta enserá tambe ku inspeksi di enseñansa mester kuminsá hasi su trabou. Anto nos mester ban hisa tambe e nivel di nos maestronan ku juist nan ta formando nos muchanan. I men di tur eseinan nos tin den e plan, tambe nos ta bai duna tambe nos universidat e rèspèt ku e meresé komo un instituto ban di forma hende tambe, ta bai hasi investigashon Investigashonnan sientífiko na bienestar di e komunidat. Anto ta bai yuda tambe forma nos maestronan en kombinashon ku kontakto ku otro universidatnan afó. Men di pa mi tin ku rekapitulá, nos ta ban pa e nivel di enseñansa, e kalidat di enseñansa ku nos muchanan semper a meresé na un kalidat hulandes, europeo, di paisnan desaroyá, pa nos saka lo mihó for di nos muchanan, anto pa nos muchanan no tin ku sinti nan mes ménos ku un hulandes europeo òf ku un otro europeo òf ku un otro rasa na e mundu aki, pasobra yu di Kòrsou tin kapasidat, anto yu di Kòrsou si bo dun'é oportunidat igual e ta probá bo ku e ta mes òf mas mihó ku kualke otro hende, pero echo ta ku nunka e no haña oportunidat i e ta ua nos ta ban dun'é. Bo sa ki ta importante? Ora bo menshoná, por ehèmpel, bin ku skol di fishi bèk, nos ta konsiente si ku mester modernisá esakinan, pasobra segun nos menshoná skol di fishi, hopi hende ta mira bèk LTS, por ehèmpel. No, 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 no. No, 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 no. Skol di fishi konforme e desaroyonan aktual. Nos tin ku ban digitalisá pa kuminsá tambe. Inter nos enseñansa, anto skolnan di fishi ku nos lo bai buta, ta skolnan di fishi ku ta kuadra ku e realidat ekonómiko i nesesidat laboral riba merkado di e pais aki, anto loke nos tin mester pa sigui desaroyá e pais aki ta bira un pais próspero, promé mundu, ku ta bira e paraiso den Karibe, pais ku semper nos kier a mira, kon awor asi nos ta ban logr'é despues di tantu papia pa 70 aña. Sí. Nos ta den den recta final aki na Luigi. Laga nos ban bek riba e parti di politica concreto un rato. Mañan nos ke parlamento ta reuni riba entre e documentacion cu ta riba mesa aki. Te ainda, di cual cu mi por a scucha, ta dos minister, segun mi a bisa cu nan a bay di acuerdo cu esaki, mi a scucha tambe señor Cleopa, segun mi ta bay di acuerdo, mi no a scucha hopi hende di e coalicion bisa nan bay di acuerdo. Pero si dado caso Staten bisa no, nos no ta di acuerdo cu e proposicion aki. Kiko konkretamente lo tin ku pasa òf kon kon e situashon lo kana segun Partido Komun? Wak, na e momento ku Staten bisa òf e bòm intenshon polítiko ku Promé Minister entregá na Staten, anto nos ta back to basics kisa atrobe, nos ta for na punto sero. Esei ta esra e ora ei ku nos ta bolbe para dilanti e dilema di semper, ta take it or leave it, e ta bai bira. Ya, loke mi a bisa kaba. Bo mes a nota, Javier, Hulanda no tin nun purá, Hulanda no ta sinti nun nesesidat tampoko awor aki pa grijp in, manera nan ta bisa. Entonces ta simplemente e situashon aki ta keda drag on te te ora e siguiente gobierno sinta otro aña despues di E elekshon. pais por cambi'el, e pais por warda koki. Pais no por want'é, no. Anto, Pais no anto por ora want'é. bisa pais, laga laga nos asina, ora bisa pais, no. Pais E hende Kòrsou, sí. den, e no, Sí. pero e hende den Ah, kanga, of sí, hende no, den, no, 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 no. hende por want'é. No, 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 Javier, wak, e, e politikonan aki no ta realisá kon urgente i agudo e situashon den e pais aki ta. Ta p'esei komo un te, nos tin 50 mil hende ku ta bibando di voedselpakket tur dia, sin trabou, sin perspektiva, sin speransa, i e kantidat ta kresiendo mas i mas tur dia. Anto kere mi ku e pais aki sigui sin e ayudo, e inyekshon finansiero ku Hulanda ta ofresé pa medio di e che aki, nos a bin ta bisa kaba e pais aki ta bai kaba ku un defisit, un likiditeitstekort na moda di papia di mas ku seishent miyon florin, kasi seishent miyon florin sin ta mas. Nos no tin e sèn ei, anto esei ta enserá, manera mi a bisa bo kaba, ku hende ta keda biba den miseria i pobresa na Kòrsou, ku si no ta pa voedselpakket ku Den Haag ta manda, hendenan aki no ta kome, pasobra ami tin miembronan familiar ku a bai parti pakete den e barionan ei di mas nesesidat na Kòrsou. Loke mi ta bisa bo no, wak, mi ora mi tende politikonan ta papia den nan den nan luchtkasteel ku nan ivoren toren ku nan kristal whatever no, ami ta papia di pueblo, ami ta papia di bario, ami ta papia di e yu di Kòrsou bèrdat ku a ser neglishá, manipulá, lubidá ku e politikonan ei no tin kunes kuné anto ku nan a simplemente but'é un banda. Nos no tin sèn pa skapa e pais aki si nos no bai di akuerdo ku loke ku tin riba mesa. E kantidat di hendenan ku ta bai kai den e situashon ei ta bai bira mas tantu, pasobra n'e momento ku sektor públiko, gobièrnu, no por paga ámtenarnan, ámtenarnan tambe ta bai sintié den nan saku. Entonces si ta konta pa polis, pa maestro, pa e e funshonario públiko den aparato di gobièrnu, pa brandweer, pa tur otro kuerponan uniformá ku tambe ta kai bou di e e loonlist di gobièrnu, ta e e e paylist di gobièrnu. Ta sinti loke nos ta bin ta konsientisá mandatarionan aki, pero mi no ta komprondé ta den ki mundu nan ta biba. Ya, ta ki pensamentu nan ta kanda kuné, pasobra hende nan ki no ta bibando na Kòrsou, anto sigur nan no ta bibando den e mundu aki, den e realidat aki. Ta Mi sigui tin e un realidat di komentario, Kòrsou. mi tin Sí. un komentario kinan ku mi tin ku bisa, mi bisa bo hende, na Hulanda mes no tin hopi hende den pobresa, na Hulanda mes tin hopi hende den situashon difísil, na Hulanda mes no por atendé ku tur su su asuntunan e mes. Dikon e otro mester bira parti di Hulanda? Wak, ta kada be nos ta haña tipo di remarkenan asina aki, ku ku ta sla nergens op. Pobresa ta ei tur kaminda, rumannan. Ya? Pero nos ta bang pa e embergadura di e pobresa. E embergadura di pobresa na Kòrsou no tene na Hulanda. Un tersio di e poblashon hulandes un ta bibando na voedselpakket. Laga nos ta hopi sinsero ku otro. Kòrsou tin awor aki 50 mil hende bibando di voedselpakket sin trabou, sin perspektiva pa trabou. Anto ta bai ta kresiendo. Kòrsou ta bankarota, Hulanda no ta bankarota. Hulanda ta dje paisnan mas riku na mundu. Hulanda no tin na moda di papia 6 miyon hulandes europeo ta bibando di voedselpakket sin perspektiva pa trabou. Ya, ke mei laga nos ban papia kosnan, anto kuminsá atendé ku otro manera hende hòmber, hende serio. Laga nos ban on the issue, pasobra si Hulanda ta asina malu, bo tin 660 mil antiano slash yu di Kòrsou biba tampoco na Hulanda ta bai buska nan perspektiva na Hulanda. Pasobra nos sa awor aki di tantu hende ku ta bezig ta muda na Hulanda, no? Ku ta aki tres luna bo ta bai wak na Kranshi, ora nan bai schrijf in aya, pasobra nan ta schrijf uit aki. Nan ta sali bai aya, schrijf in aya, anto di mes ta bin ku un delay di tres luna, anto bo ta bin wak kuantu yu di Kòrsou a schrijf af for di Kòrsou anto bai biba Hulanda. Ke men no bin ku e stupidesnan ku e kènsnan ei, hendenan ei kuminsá madurá, wak nan mes den spil, analisá nan situashon, ku e pais aki tin mester di nesesidat, anto ku awor ki nos tin un Reino Hulandes. Nos ta forma parti práktikamente ya di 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 un dje reinonan mas próspero na mundu. Ke men di laga nos hasi uso, pues esei ta esun di mas lógiko di e partner mas grandi di Reino aki ku ta Hulanda, di loke e ta ofresé nos. Paso otro, esun ku tin plan B bin kuné, paso te ainda mi mira plan B, mi mira plan C, di A, di D, E, I, Z, ni nada. Ke men di laga nos ta eerlijk ku otro, laga nos kuminsá atendé kos ta serio, ya, no bin ku e stupides ku e di pobresa, paso rònt mundu tin pobresa. Anto laga mi bisa bo un kos, si na Hulanda bo ta pober, ta paso bo mes ke pober, paso e pais ei ta brinda bo E struktura i e kondishonnan pa bo no ta por ta pober. Ke men si bo ta pober ta pasobra ta bo mes a skohe esei. Ke men esei ta un desishon personal. That's it. Ki ta komun su su punto di bista riba e dos topikonan aki? Por ta komun ta legalisá marihuana? Anto akinan tambe tin mesun persona ta hasi pregunta Shairon Saintje lo bin coffee shop. Ta dos topikonan ku aki na Hulanda ta ta komun i koriente. Tin un beleid riba esakinan. Ki ta komun su punto di bista riba esakinan? Wak, manera nos a bisa kaba, anto mi ta kohe un ehemplo, por ehempel na nos bisiñanan, bo tin un coffee shop serka nos bisiñanan, pero nan a tene kuenta ainda ku e realidat sosial di Misasa Pueblo no ta kla ainda pa biba òf pa aseptá ku e bendementu públiko di marihuana, anto nan a bisa nos ta tene kuenta pa un tempu ku esei. Pero nos di komun ta bisa, ya, ku nos no tin pa loke ku ta trata, laga nos bisa, nos no tin obheshon si e dado momento e sosiedat, ya, pa loke ku ta trata esei, no tin obheshon ku laga nos bisa un konsumo privá òf medisinal pa loke ku ta trata esei, nos lo no tin obheshon ku esei. Nos ta bisa si ku e tratadonan di Union Europeo ta brinda nos e posibilidat di derogashon, ke mente si ta enserá ku semper bai nos tin e derecho di tene kuenta ku e realidat sosio-ekonómiko na Kòrsou. Ke mente si sosialmente e pueblo no ta kla ainda pa biba ku, laga nos bisa, benta òf konsumo públiko di marihuana, sea komo medisina òf den un kantidat personal hopi limitá, anto era e di mes komo no ta nun hende bai imponé esei riba pueblo. Ta respetá tur respetá esei, sí. Ora kana bai laga nos asina, manera nada no a pasa. Nos a bula nos nos dies ora bati kinanan. Den e final aki, dies ora seka nos durante seka bota 14 dje tardi, laga mi puntra bo aki kon ta ke weer, kon ta ku Kòrsou mes i bandanan apart dje parti politika? Bon ya, Kòrsou ta hopi kayente awor aki, di mes hopi, kon se bisa, hopi benauwd, nan ta bisa na hulandes, no tin bientu, no tin airu. Awaseru, ya, nos spera ku awaseru ta bin abou tòg, meskos ku anteayer òf ayera, pa duna dik alivio pa loke ku ta trata e sintimentu wer na Kòrsou. Loke sí mi ke bisa bo ta, promé ku nos sera, keda atento pa un artíkulo ku lo bai sali den Telegraaf den kuadro di dies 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 un entrevista ku mi persona. También di tene bo tene bo telegraaf na Hulanda ei. Na man si bo mira e artíkulo ei hard copy, bo ta gewoon screenshot e, anto rei bo ta mand'é pa mi, anto mi ta bisa bo bij deze bo tin green light awe pa bo tira riba rednan sosial. Basta bo tag mi esei. Ki dia ta bai esaki? Mi ta spera ku esei ta djasabra, pasobra e entrevista tambe ta den kuadro di dies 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 djasabra. Djasabra. Djasabra word ta dies dies dies. Nos ta wak esei. Juist. Si, dies aña, exactamente, si. Ok. Hey Luigi, masha masha danki mes. Danki ku por ta traha tempo ku nos awe. No, di nada. Nos tin un ultima sena di Partido Komun. Den e kaso ku nos tabata tin e lider politiko awe, ku ta Luigi. Otro siman, eigenlijk awe mester ta di un kantamentu, pero mirando ku loke subi mesa ayera, nos a schuif e kantamentu. Nos ta pendiente otro siman di wak si nos ta bai tin kantamentu otro siman ku Dios ke. Sí, pero ba ba anuncia caba ta ken nan ta, pasobra si mi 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 ke mi ke loop vooruit in ieder No, geval. no, mi mi No, no. anuncia, mi anuncia, no, No, mi anuncia. mi ta mi tin sigur ku pueblo lo bai gusta e e dos figuranan tambe di komun ke lo bai mira otro siman ku Dios ke, anto mi ta kere simannan despues di tambe. So Sigur, nos sigur. den ta expone tur nos miembronan pa nan mira ke lista di komun lo lista riku. Ok. Hey Luigi, Bon. danki. Sí, di Ok. nada. Feliz tardi. Ok, Danki, ok, Javier. bon. Sí. Ayo. Si tabata Luigi van Eyck, lider politico di Partido Comun. Nos a conversa cu ne riba diferente aspecto, entre otro nos a pasa riba e e OHO, e orgaan cu a wordo anuncia ayera. Hopi pregunta ainda riba entre otro um. si kon ta bai para ku kon ta bai para ku esaki paso si dado kaso Knops manera mi a komprende for di Hulanda kinan ta bisa ku no no tin nada konkreto ainda riba e e dokumentashon aki ke mende ta di ban wak kon esaki ta bai kana. Laga mi bisa bo ku mañan ku Dios ke nos tin Lilo Sulbaran mañan tres or di Kòrsou nuebe or di Hulanda Lilo Sulbaran lo ta huntu ku nos. Djasabra nos ta bai tin señora Emily de Jong Elhage ku ta riba e fecha di dies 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 ex prome minister y ultimo prome minister di Antillas. Anto djadumingu mi a caba di regle pa bosnan. Mi a caba di regle pa bosnan, nos ta ban combersa Hulandes djadumingu awo tambe. Nos ta ban combersa Hulandes pasobra nos ta bay tin un miembro di Tweede Kamer pa su prome bes hunto cu nos aki riba e plataforma aki. Djadumingu awo nos ta ban combersa kinan di D66. Sumamente interesante pasobra Ayera bo por a sigui su presentacion, mi ta pianda kinan di Antje Diertens, cu ta miembro di D66 den Tweede Kamer. E ta esun cu ta encarga pa D66 riba e comision di relacionnan di Reino. Dus nos ta ban scucha. Ayera e ta tin un, ayera anteayera, un disertacion basta interesante. E ta tin te haci debatenan interesante den Tweede Kamer relaciona cu Reino Hulandes. Anto mesora nos a haci nos entrada cerca dje y awe meinta mi cu ne a combersa Basta largu na telefòn, nos a kòmbersá kaminda ku nos a deliberá un ke otro i nos a yega na e palabrashon ku djadumingu esei lo bai ta tres or di atardi na Hulanda, konsekuentemente nuebe or di meinta na Kòrsou. Mi tene kuenta ku esei, ke men di djadumingu nos ta bai tin un programa tres or di atardi na Hulanda, nuebe or di meinta na Kòrsou. Ku no dja bo drumi lanta djadumingu meinta paso kòrda ku tin no tin movishon na Kòrsou e dianan ki anochi paso E corona ta move den oranan di despues di Djesunor na Kòrsou. Ke mendi nos ke pa bo nos ke pa bo ta huntu ku nos ora djadumingu meinta pa asina bo join nos i skucha señora Diertens su kòmbersashon ku nos ta biba kuné. Hopi kos interesante. El a mustra ku e tin hopi interes i sa hopi di Kòrsou. E ta menshoná te hasta algun palabra na papiamentu, pero e sa tambe, na mi bisa el a inhoudelijk kon e kos ta kana aya na Kòrsou. E ta un hende, mi bisa kind van huis na Kòrsou. Tur polítiko konosé, tur polítiko sa kon e ta bai kon e ta bai om ku nos hendenan di yunan di Kòrsou i mi ta kere lo ta bai ta un kòmbershon basta ameno, basta interesante i lo mi tin algun pregunta skèrpi p'e tambe. So lo mi ke sa kon e ta mira statüt, mi ke sa ku si e ta haña ku tin kaminda mester ban por ta kore statüt bèk riba mesa habri esaki. El a menshoná den Tweede Kamer ku e no ta skucha ta papiando di derechinan di e paisnan den Reino, e islanan den Reino. Mi mi ke sa ke ta referí na esaki ku derechinan di e islanan den Reino. Te mendi, sumamente interesante lo ta djadumingu próksimo riba nos página Entrevista ku anto djaluna nos hóbennan lo bai tei pa asina por asina nos hóbennan por tuma over pa nos tambe por hasi rap ku e un rust hala rosea un poko djaluna próksimo. Ey, nos ta tin un siman kargá. Nos tin un siman tremendo pa bo. Mi ta spera ku abo a gosa i mi ta spera ku e otro invitadonan ku ta bai tin aki tambe abo lo disfrutá di esakinan den e siman ku nos ta kanando aki. Siman di Outonomia, dies aña outónomo den Reino, dies aña Kòrsou ta supuestamente riba su mes, dies aña nos tin ku sinku lei di konsenso, dies aña nos tin ku kambio di un lista di prome minister. No lubidá ku nos a pone pa bo tambe riba nos Facebook un un poll, anto nos ke pa bo yena esaki. E poll lo kore te ku dia djasabra awor, segun mi ta algu pa djesdos di mardugá. Nos poll lo keda kore kaminda ku nos ke pa abo bisa nos kua ta e prome minister ku mas a traha na fabor di Kòrsou. Mi ta bezig ta buskando e poll awor aki rápidamente riba nos página, anto mi ta kopi'el e hink'el den e komentarionan pa bo, modo ku asina bo por bo por laga un rato asina bo tambe por vota riba dje. Esaki ta un poll simplemente di nos, ku nin ken ku mester bisa bo kon, kiko, e koki ta tal kos, ta tal kos, no, esaki ta nos a traha e poll, ke men ta mara na ningun partido, mara na ningun gremio. Nos ke sa di abo kua ta Prome Minister ku bo ta kere ku a traha mas na fabor di Kòrsou den último dies añanan ku nos ta outónomo den Reino. Shonnan, mi ta kere ta kinanan, awe sí nos ta tene na un ora. San ta kontentu, mi tambe ta kontentu, tur hende aki den ta kontentu. Um, ke men di, na mi bisa te mañan ku Dios ke. Chau chau.